Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ku North America amala amodza ku Kenya ine ndikwadziwa fatiri yang'ono tili kumeneko kunali ku no-go area amati ku Kiambu. Ku Kiambu ndi kumene kunali all sorts of crimes chaku River Road uko mu Nairobi. Ndiye ife samatilola makolo kuti tipite kumeneko. Koma chali chile inadzipereka ndi kumapemphera mbusa ameneyo kwambiri. Zinadzachitika kuti malo amenewo amene anali malo kumene kunali kwa crime, anzathu a polisi amadziwa atu mmene kuli malo a crime, kumene kuli zambiri kunali mabala. China chilichonse chovuta cha machimo munga chiganizire chinali ku Kiambu. Kwa mambusa ameneyi atapemphera usana ndi usiku ndi congregation yake, mmawa anadzapeza mayi wina dzina lake Mama Janet, I think, akusesa, anali fit, akusesa, atathundukwa. Kumeneko kunali breakthrough ya malo amenewa, mwachidule, za umbanda zonse zinatha. Malo amene anali mogulitsira mowa, munakhala malo omapemphererapo. Ine dzaka zinazo ntapita, kuli hotelo yaikulu, kumene ili ndi international conference. Kwa machina chitika nchiyani, abusa, mwapempha chinthu chabwino, pemphero. Pano, pamene tikumva kunena kuti amavutitsidwa ndi anthu a umbanda. Umbanda umenewu, ora titamanga ujeni fence, koma, kwadi samadumpha fence, kwadi samabaola fence, kwa mafensi yaikulu, ndi mwazi wa Yesu Kristu tipemphera. Mene ndane nacho nchimu, singa kuti tisapereke kuti fensi mangidwe. Tisathawe, tieni tipereke molo amanja. Komanso, not so long ago, wina waka anandiuza nandilumakhuta kuti inu drone kumakutsatirani. Ndiye ine nati ambuya athana nazo. Ndiye tsiku limene drone inagwiridwa, alipompana amene anabwera kudzandiuza, anandipeza ndikupemphera ndalamanga, we lay flat, prostrate on the ground, and we prayed. We said, thank you, Lord, for the protection that you have given us. And when we finished that prayer, I heard a knock, and they said it had been a drone. What did drone in my wheel? And the drone yake, imatenga zitunzi a kilometer away. Komanso mwamba ima half a kilometer. Inati italawa idapita mwamba half a kilometer mwina sina fige sima omega. Koma angelo anaikwira. Ndinekezeke dzina lake. Ndiye ndiyamikira Yehova chifukwa cha zazikulu zimene amachita. Mawu Mulungu amandiuza kuti what is revealed to you belongs to you. Hallelujah. It was revealed. Someone was using a drone. Nanga sekela kuti koma it belongs to me. Ayonekera koyera. Ndiponso amene adatumiza angelo adzamuyalitsa. Ndiye ine ndasangalala ndikuyima pa Masalimo 122 verse 1 akuti ndinali wasangalala pamene munandiyitana kuti ndipite ku nyumba ya Yehova. Ine ndine wosangalala kuti mandiyitana ku nyumba ya Yehova. Mwandiyitana ngati Vice President of the Republic of Malawi. Inde ndabwera as Vice President of the Republic of Malawi. Komanso ndabwera ngati mtumiki wa Ambuye. Mukudziwa ndinanena kuti sinditha kubwera ndibwera panali zina ndi zina. Kwa machina lero ndi tsiku la Pentecost. We are celebrating the Feast of Weeks. Ndimafuna ntakachita celebrate ku chalichi. Kwa machalichi na iliyonse ndi chalichi. Hallelujah. Ndingagawa napo pang'ono za Feast of Pentecost, if you allow me. Timanena kuti Mzimu Woyera anabwera
ndipo ndi nthawi ya Pentecost. Koma mawu oti Pentecost amanena kuti ndi number 50. Chifukwa chiyani number 50? Chifukwa kuchokera pa tsiku limene adakhala delivered Aisrael ndikupita ku Mount Horeb, tsiku limene anamanga when they were worshiping the golden calf, linali ukwabeza ndikwakantha, linali tsiku la chififiti. Ndiye tambira nthawi imeneyo tsiku la chififiti lililonse nthawi amayenenanso feast of weeks. Mukawalenga Bible kwa Exodus amati feast of weeks because you count weeks. It is 7 weeks plus 10 feast of weeks. Ndipo amene mzimu woyera anabwera. Ndichifukwa chake ku Acts kuja amanena kuti when the day of Pentecost came, it was already there. It did not begin with the disciples. Now, on that day, when the golden calf, people were worshiping the golden calf, read the word in Exodus 32. They say about 3,000 people were killed. Is that not so? In the book of Acts, Acts chapter 2 verse 41, limanena kuti tsiku limene chalichi la Chikristu linabadwa, about 3,000 people were added to church. Do you see the connection? Awa anamwalira chifukwa chani? Pamene Mose anapita kuphiri for 40 days, anawuza kuti adikire, iwo sanadikire, they were idle. Sanadikire, amangochita zaulesi kusowa zochita. Tikamapanga zaulesi kusowa zochita, timakachita zolakwika. Tikachita zolakwika, mkwiyo wa Mulungu umatipeza. Koma ma disciples aja ndiyena, Yesu Kristo anati kadikireni, iwo amadikira. Kwaba amadikira banji, amadikira in prayer and fasting. Tikapemphera, tidzaona zotsatira. Ineyo ndaona mzimu wina wake pano pa tchalichi pano. Sindikudziwa kuti udachokera kwa amene ambuyomo, koma pali mzimu wa chikhulupiriro, mzimu wodalira Mulungu, mzimu wa pemphero, umene uli mzimu wabwino. Ambuye alemekezeke. Ndiye tikapanga zimenezi tidzaona kuti tidzapanga bwino. Ndiye ife ku church kwathu tsiku la lero ndi feast of weeks. The Bible ananena kuti 3 times a year man must appear before the Lord, but not empty-handed. And on this day, ku church kwathu mabanja amabwera ndi zopereka. Ndiye ine amene ndabwera nawo for today ndi banja langa. Ndiye ine ndibereka chopereka. Komanso chimene ndinafuna kunena kuti matchalichi nthawi zina tidziperekanso cha makhumi ku tchalichi kuno. Tchalichi ino kuchita bwino kwambiri mu zinthu za uzimu. Koma kakhala kwabwino kwa ife yanu mukachitenso partnership ndi church ina imene ili less endowed than you kuti wakachite bwino. Mwana wina amene ndikuti ndi mwana wanga anandiyamba kundifikira mu October akuti ndifuna mundithandize ndipite ku China ndikapange masters. Koma nditamuona mtankhala naye nati yayi iwati ndilembere ndiwe mtsogoleri wa anthu ngati iweyo, usapite kumeneko koma ubayambe kuchita bwino. Ndiye atamva kuti pali midzi ina kumene kuli anthu ngati iyeyo ali ndi association, ndiye anapita. Nkana sanalembedwe bwino chifukwa anthu ndi amantha akuti wabwera kudzatenga ziwalo zathu. Einstein, come forward. In foundation yanga, it's for the unseen and the voiceless. Hallelujah. Einstein ali ndi zaka 24 and he's a graduate from Chancellor College. He passed with 14 points. And yesterday, he was telling his friends, "Kuti ineso ndine wamasiye, wena
mwachita bwino. Inezo ndifuna anthu ngati inuyo muchite bwino. Anthu watu alipo ambiri. Munakapeza anthu angati bwino? Maybe you can say in a nutshell. All right. Kwa mbili tunaweza anthu 14. Ndimudziwina tunaweza anthu 21. Sinye zoti Malawi mnotipo anthu ambiri kwa mbili. Ndilabwera kuno ndangofika kumene ndakumana sendi anthu ngati nayo. Modi mapempha kuti abwere kutsogolo kuno kuti somaone. Please. Yang moderate. Itu anthu ngati ndo kwambiri mabisa kwambiri. Ndi mabisa mene niyo madipangira. Kungotoona ino simengale pele kunena message. Ndi nthawi ino mafika. Anthu maloga na kugana. Deno ifeyo mabisa chifala mina mene dziko limayendera. Koma mongani ni madam ndi am a graduate from University of Malawi Cancer College. Time in a member school, even stand one, Tibuamba. School see the end. America even Kubutur, the other to Kabanjes. And the level of Masa secondary. Nagra case in the Gandhi, Sagudas. Nobody, Landia. Mafuna, when we were in Dinah, Bangi Sima, and the Dida Banjibaka. The Guja, we don't know Guja. In our land, I got some money, andi the window kwa vijana ndio kama na wale na wako sio ndio sama hivi ya zodi inaendinga kwet ndio ndifuna ndalimi kitse azanga inaongara ndi graduate ndio risilinga meso gabe kama mtu ndio kuti ndima yori ndi chintu chimene ndikagwira ntchito ngati degree yanga ife donsamene ndingarafuka fupi chaiza ndio siku yatu sinaenda kufanya mene niyo maribatia treatment yatu. Then wafuna ndivere punziro kwa ifamana kuti mukaona andu ngati ifeso anthu eni ndifana wake dziko posa inu. I don't know. Eni ifeso ndifana wake dziko inu posa inu. Kama maribesderere. Then ndikavira kumene koko kutela kumene ndimakapangalitsa kuti ndione kuti ndi anthu ona kuti even in town yazombasa nabwereko. Eni ndabira ulendo yamba amando ofiseza mwesa kana ndimenya pamano tikakambirana unapeza kuti mpaka tamvetetsana eni ndanaona kuti even kuti ndiache phone yanga ndiache camera ndakambule amafuna ndianda phone chizodi chifukwa environment yawo samaenda amangokhala kumene koko ndisama kukhulira munthu ina aliyese mina amangokhuliana okhaokha now I'm happy kuti ndinafikira nkulu kumwankula kuba kabla kuno ndikabera function ina koma ndasanga kuti ndapeza anthu ngati niyo kuno muri pangati ndipanemena nozira akhe ndipo atatu sindikudziwa kuti bambo ndindani bambalo kunyumba ndipo atatu ndikudawa okay mina tionane kuti anthu chadziwa kuti sikuti ndilipo ndekha koma ndilipo anthu ambirimbiri then mangofuna ndibereke kuphunzira kuti tonsefe ndifa Malawi kusiyana tinku sinde kuti palivudo yayi musaona rara kwambiri mu ori mwana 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 aba amekira kupanga chonchi koma simaseka yayi naona ngati mwana yiwo ndimedi ife ndimotsi mangofuna ndi yankule choncho atakweza kwambiri kuti munandiona kuti munabwera ndikakudanitsani endi tonkwana mwina ndisanapite panjapo ndikwambiri ziko kwambiri ili ndiphunziro lakuti tikapeza bwino tikumbukise wena eti
akushede side anaona kuti fete kuchita bwino anzathu ku Malawi sakuchita bwino tidzakumbuke ifeso tidzakumbuka. Ndine organization yanga foundation yanga timagwira ntchito ndi anthu amene amabisala chifukwa cha mmene alili. Iwewo alibe voice ofesi kwanga ndili ndi bambo Machira. Ine ndakhala ndikugwira ntchito ndi anthu achikhungulu cha albino kuyambira 2012. Amen. Ndiye pano ndikufuna ndipange zimene timapanga ku church kwathu. Ndipereke gift ku church. Koma, I'm giving an offering because the word says, on this day, no one should come empty-handed. Denga dibali wina amaneso akuwana kuti ine sindingabwera empty-handed. Osati zijatapereka zija. Ndikakhala tizopereka zimene zijatima ngoti mthumba nkumate kuyang'ana kuti kodi 50 ilipati. Ukaona ina ukatenga unaganiza kuti mwina ndi 20 upeze kuti ndi 500 koma ukalira tsiku lonse lopereka 500. Ndiye nonse amene mwabwera ndine berani tidzapereke abusa alandira. Amawala ngatidziwa ndizimu woye. Amawala ngatidziwa ndizimu woye. This is our offering for the feast of Pentecost. Receive it. Palisoena ambuya alemekezeke. Koma next time, make sure when the day of Pentecost is coming, prepare. Kaya mukabweretsa ndi mbuzi, kaya mukabweretsa matresi, kaya mukabweretsa ndi 2 million, bweretsani. Tayimba kuti amayenda ngati mtsinje. Mtsinje sutsirira kumene kulibe kokowuma. Koma umatenga kukatsira kuleki Malawi. Shire imatenga kukatsira Zambezi. Zambezi imatenga kukatsira Ocean. Kumene kuli madziko ndiye ndikhale anthu opereka. Ine ndikuyamika chifukwa chali chino sinanene kuti ndibwere ku Paper Sunday. Paper Sunday mulibe mu Bible koma muli zopereka ngati zimenezi. Tikaphunzira bwino ndiye kuti machali chathu akhala ndi ndalama. Chifukwa anthu adzipereka ndi mtima otseguka koma akapereka zotsatira zimabwera. Ndalitso waukulukulu oso abo wanya opoika ziko mambo yalemekezeke. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.